Qaammaappugut. Mittarfilialiippugut. Ja. Ja. Piareersarpugut. Ammukkaassuiliippugut. Aallariartuliippugut. Danmark qimaliu. Ilaa aggerpat aatsaat tunniusoorpoq. Yes. Tamaani naapittussaagatta arfineq-marluk qeqqa ilagut ammukangajulissapput. Utaqqiisaa pujortariarpunga. Aana hoteligisarput. Alliarnut unnukkut kusanartorujussuusarput. Taamaana. Nunatsinnukarnissatsinni qilanaarpugut. Skuutaanngukka. Qarlitaanngukkalu. Aamma turistinut informationi. Ippassaq aamma unnukkut unarpugut. Aliikkutaalaartukasiuvoq. Aatsaannguaq pisitagut biilinut ikioraqqammerpagut, taakku filmiliunngitsoorpakka aamma ullaakkorsiornikka. Pissutigalugu taqqamaninngaanniit naveerseriasaarama. Taqqamanigooq filmilioqqusaanngillat. Okay, taava filmiliussanngilanga taqqamani. Hej, Nunguaq. Hej. Har du sovet godt i nat? Ja. Er du klar til Grønland? Ja. Mittarfiliaannaleqaagut. Makku illupajuit. Ikioqatigiissuugut ilissi. Ja. Toorsaalerpugut. Ja. Tigoorai. Una biilip iluaniit eqqakkit. Ja. Toorsaalaariarluta. Imaassinnaasoq filmiliorpianngeqattaartunga. Pittussaagatta. Aanarsikkut narsarsuakkuussapput. Asulersuaq energiisivunga ippassaq. Nassaqqusaannginnatsigit energi marluk igippakka. Faxe Kondi Booster taavalu Monster Energy igippakka. Kisianni qujanartumik ajornartorsiutiginngilara Danmarkimi akikinnerummata. Ja. Så skal vi til Grønland nu. Ja. Glæder du dig? Meget. Ja. Så skal vi se Daisy igen. Inutsinni paarlaakkumagatta akuerigamiuk. Uanga igalaap saavaniissallunga nuannarisorujussuusarakku. Cabin crew, afslappet. Tassa nunatsinni uterpugut. Kangerlussuarmi apuuppugut. Haa, taanneqaaq nuuliarnissaq. Danmarkillu qujanarujussuaq. Mittarfik kioskitaaniippugut. Piseqqammeq. Ilakkaakua billetsit aaqqinniaalukkaat, allaqqasimagami Kangerlussuarmiit Ilulissanut, taava allanngortillugu Kangerlussuarmiit Nuummut. Taava utiaapallanniassagatta. Ja, Aanersik immaqa massakkut Narsarsuarmi apuutereerput, Wollikkullu. Aanersillu Laarseerarlu Wollilu Narsarsuarmukaramik. Ja, Wolli aamma Narsamut angerlartussaavoq. Tassa iluatsippaat, maanngaanniit nuuliariaannanngorpugut. Qassinik nuuliassuugut? 14.25 nuuliassuugut. Aajuna Ivaaq. Hej. Nuunnisersimassuusamilisi? Oo. Kiaannaaq qattunnarsiusullu. Uanga Kalaallit Nunaanni angerlarserlunga. Oo. Qaa, ilaa ajunngissaatit? Oo, aamma. Yes. Takuss. Takuss. Pingasut qeqqariartulerpoq, kiisami aallariartoqqusaalerpugut. Kiisami. Home sweet home. Daisy. Hi. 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 Maqaasisoq. Hi. Hej. Maqaasisoq. Vi skal lige have en taske. Hvad? Home sweet home. Hello. Hallo, goddag. Pisiatarpassuit ilioragassat. Aamma assiliaatissara. Sumuttoruna iligaanni. Naak ammarteqqaalaariarlugu. Ja, ja. Immaqa computeri saavani iligukku. Ja, ja. Ajunngiu. Danmarkimi ilagisakka. Qujanarujorujorujussuaq nuunnisartikkassinga. Tikeraaqatikka Anders Inunnguaq, Laarseeraq, Volli, Tuuma, aamma Piili. Qujanarujussuaq nuunnisartikkassinga. Aamma ataatsimik ilagisaqarpugut, tikeraaqateqarpugut. Kisianni taanna nalunngisassitut privatiuvoq. Kinaassutsinnut nuisikkusunngilaa, aamma filmiliaritikkusunneq ajorami. Ja. Arnartatuaruarput taanna isertorami nalunngiinnassuarsi. Ippassaq aamma Fieldsimi atisarsuunga, qarlissivunga, maannakkut qarliit atorpakka, marlunnik qarlissivunga. Skuullu nutaat takoreerparsi. Anders takornariartilluarpaatigut. Biilertorujoorput taanna privatiusoq aatsaat eqqaasara. Kinaassutsinnut isertuussisoq. Ja. Oqaluttuassakka amerlanernik nammineq vloggimik takoreersimassavarsi. Vloggi nammineq oqaluttuarput. Ja. Vloggi tamaanga killitsinnialissavara. Neriuppunga malinnaalluarsimassagissi. Qujanarujussuaq isiginnaarassi. Takuss. Una video nuannarigukku like tooruk. YouTube-kanaleralu subscriberlugu. Minnerunngitsumillu sianeeraq toorlugu. Qujanaq isiginnaaravit.